Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu tenke tetu didi'ak molok foti desizaun hodi hasobu eskola São Miguel Arcanjo. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e iha salaun VIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, kuarta-feira ne'e, hafoin hala'o vizita ba nasaun tolu durante semana tolu nia laran. Premiadu Nobel da Paz ne'e hateten, eskola Koléjiu São Miguel ne'e importánsia ba edukasaun iha Timor no média televizaun ne'ebé sempre hetan apresiasaun durante ne'e. Tanba ne'e Horta konsidera iha Timor-Leste só úniku eskola São Miguel mak iha rasik ninia televizaun, no estudante sira halo rasik notísia, leitura no seluk tan. Ita hotu hatene, ha'u hatene, eskola ne'e nia importánsia ba edukasaun iha Timor, ba média, televizaun, ha'u sempre elojia, até internasionalmente ha'u ko'alia. Únika eskola iha mundu, ba nivel sekundáriu, ke iha sira-nia televizaun rasik, estudante sira mak halo be notísia, halo leitura, ne'e, news, halo produsaun, buat hotu-hotu. Derrepente, ha'u simu informasaun mai husi diretór eskola, Armindo, triste loos, elementus balun bá iha ne'ebá, haruka ha'u haree fotografia, ha'u akompaña. Klaru, governu, rai ne'e Estadu nian, i governu iha planu halo loke estrada, aumenta estrada, halo negosiasaun, halo akordu. Maibé la avisa, la hatete buat ida, estudante sira eskola ne'e manas, derrepente to'o iha ne'ebá, obriga sai sasán. I osan seidauk transfere, seidauk simu. I tanba sá, ha'u-nia akonsellamentu ba governu mak ida-ne'e, kuidadu ho ida-idak nia hahalok. Hanoin didi'ak, sukat buat hotu-hotu. Tanba depois governu nia naran mak fo'er. Tanba ministru balun, sekretáriu de Estadu balun, ho arrogánsia, la hanoin didi'ak, la sukat. Uluk, tinan ruma liubá, hotu-hotu kritika Arte Moris, duni sai husi sira-nia fatin ne'e. Momentu ha'u mós kritika. I ha'u mak hetan solusaun. Dada sira, bolu sira mai Palásiu Prezidensiál. Fó ajuda ba sira. Agora, derrepente, haree ida-ne'e. Nusá la hein tiha semana ruma. Depois, atividade nune'e mak fó naran aat ba lideransa. La iha sensibilidade. Prezidente Horta rekoñese governu sobu eskola Koléjiu São Miguel tanba hakarak haluan estrada, maibé tenke fó notifikasaun ho loloos ba parte eskola molok sobu. Governu tenke kuidadu ho sira-nia hahalok. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.